Ḥekkun-d akka belli Si Muḥend U Mḥend akked Si Lbacir Amellaḥ mlalen di Tunes i tikkelt tamezwarut. Syin akkin myussanen, uɣalen d leḥbab. Yiwen wass, yuḍen Si Muḥend dɣa iceggeɛ ɣer Si Lbacir. Si Lbacir iktal abrid-is srid ɣer Si Muḥend. Mi s-yekka deg imi n tewwurt, inṭeq Si Muḥend, yenna: A Si Lbacir Amellaḥ, ma theddreḍ leṣlaḥ, ad ak-cewreɣ ɣef sin n lumuṛ. Tin iwumi ceɛleɣ lmeṣbaḥ, gar lefjer d ṣṣbeḥ, tcehhed fell-i s ẓẓur, nekk ɣileɣ d ṣṣeḥ, am aman ɣef uṣeffaḥ, ziɣen nettat d m leɣrur. Yerra-yas-d Si Lbacir, yenna: A Si Muḥend ay umɛin, berka-k ttexmim, mačči fell-ak ad ḍebbreɣ. Tiqcicin ttḥibbint zzin, beqqunt bu udrim, aṭas i ɛerrant ḥeḍreɣ. Ad k-tewwet, ad k-tezwi am uclim, ad k-taweḍ aglim, ad ak-tini ur k-ssineɣ. Lbacir Amellaḥ d yiwen umedyaz, d yiwen uḍebbal, neɣ n ucennay. Yettwassen aṭas di tmurt n Leqbayel, aladɣa di taggara n lqern wis 19 d tazwara n lqern n 20. Isem-is n tidet Ciban Lbacir. Ilul gar useggas n 1856 akked 1861, deg taddart n Icekkaben, deg lɛerc n Imellaḥen. Dɣa ɣef yisem n lɛerc-agi i as-semman. Lɛerc-agi yezga-d deg udewwar n Iḥeǧǧaǧen, i ibeɛden s wazal n 50 n ikilumitren ɣef temdint n Bgayet. Semman-as Imellaḥen acku dinna i xeddmen lemleḥ di tallit-nni. Lɛerc-agi yesdukkel tlata tudrin: Icekkaben, Iɛednanen d At Wnir. Tura taddart n Icekkaben teṭṭafar taɣiwant n Ferɛun, d la daïra n Amiẓur i yellan deg waɣir n Bgayet. Lbacir Amellaḥ si temẓi-s i imal ɣer tmedyazt d ccna, maca yelmed diɣen Leqran di zzawiya. Sakin asmi d-yewwi iman-is, isekcem-it baba-s ar uɣerbaz n Sidi Ṣufi yellan di Bgayet. Yeɣra dinna almi yewweḍ 18 n yiseggasen. Qqaren-d belli yeḥfeḍ azal n 88 ḥizeb. Yexdem Lbacir Amellaḥ d ccix n lǧameɛ n taddart-is Icekkaben, almi d ass ideg d-yudan ur yelli win i d-iruḥen ad yeẓẓal. D ayen i t-yewwin ad d-yeddem abendayer, ad yeffeɣ ɣer berra, ad ilḥu, ad icennu. At taddart imi t-walan akken, ḍefren-t, zzin-as akk, am umeẓyan am umeqqran. Yeɛǧeb-asen d ayen kan. Seg yimir i ikemmel Lbacir amecwar-is di tẓuri. Ulac taddart n tmurt n Leqbayel ideg ur yecni ara, ideg ur d-yewwi ara isefra-s. Yemmut Lbacir Amellaḥ deg wass n 26 di duǧamber 1963, deg taddart-is Icekkaben. Gar isefra i d-yeǧǧa, ad naf aṭas i d-yewwi ɣef wid n tayri. Yewwet wedfel d aftatas, i texnaqt iḥawel-as, tiɣilt ihebbel yettwaḍu. Abeḥri imeḥḥu tifiras, tidak n At Ɛebbas d ččina n weɣbalu. Ɛeddi ssineɣ lḥara-s, i teɛzizt inḍ-as, i yeḍran d lbext-inu. Aql-in am usɣar n rrif, isegmen si lḥif, gar unebdu d ṣṣmayem. Ṣṣura-w teqqel am luṣif, deg zzman n ṣṣif, ḥerqeɣ Rebbi d lɛalem. Ttxil-k a lqebṭan Stif, i iḥekmen bessif, iṭagi lembat ɣur-m. Fell-am ay cbiɣ akli, ctaqeɣ tili, ṛwiɣ iṭij n ṣṣmayem. Zzher-iw ɣer lebḥer yeɣli, yeggumma ad d-yali, yeqqim din yecba aslem. Yeqqel-iyi lqut d ilili, ɛennaɣ-am a Ṛebbi, deg wul-iw teǧǧiḍ-d ssem. A leḥbab, leɛqel-iw meskin, xfif ur yessin, ur yefhim anda iteddu. Lḥubb yid-m yettmeḥḥin, leɛḍam-iw fessin, afus mazal yettmuddu, ukleɣ lamer deg uḥnin, ḍeɛfeɣ si ttexmim, cabeɣ mazal d aɣeddu. Aqbayli ukḥil n ṛṛas, d leḥram fell-as ad s-tiniḍ ṣbaḥ lxir. Ma tqubel-it-id yiwen wass, ad yettɣil tdum-as, ɣer tegnawt ad yettḥekkir. Netta yeṭṭfar lxedma n yemma-s, tkewwen fell-as, ɣef yergazen ad yettmesxir. Adfel ikkaten s ṣṣmaṭa, agris iɣeṭṭa, lɣim yeqḍeɛ iberdan. Adrar yerra-t d luḍa, isɣers taseṭṭa, letmar-is akk itelman. Issaweḍ-itt armi d Malṭa, ixdem ssixṭa, teḍra lwexda di Ṭṭelyan. Aseggas-a d lkafar, ittaken iteffer yefk i wuday d ufransis, siwa aqbayli i yeḥqer, yessagget-as lekfer, yebɣa ad t-issufeɣ di tmurt-is. Wi t-yufan di lqahwa yesker, ad s-ikkes leqder s lkas ad s-yerẓ tiṭ-is. Aql-in am yider amerẓu, weḥleɣ deg uzezzu, ɛebdeɣ imeṭṭi d leɛyaḍ. Asmi yella yifer yetthuzzu, ddiɣ d amenzu, ɛellaɣ, zegreɣ i ugemmaḍ. Aḥeqq kra yettɛuzzun yettdullu, ifeqqer iɣennu, lbaz neqben-t iyuzaḍ. Win yufan lḥaǧ ineɣ-it, di lkaɣeḍ isers-it, axir ma iḥuǧ ɣer Mekka. Deg wasmi yuɣ tilemẓit, yenker taẓallit, yettu-tt di lɛali ufella. Iddem lemri deg ufus-is, yettnaḍar udem-is, yeqleɛ ccib ma yella. Mačči ala aya i d-yeǧǧa Lbacir Amellaḥ di tmedyazt. Ɣef waya i d-yewwi i wid yebɣan ad walin ugar, ad ɣren adlis Si Lbacir Amellaḥ, poète chanteur célèbre de la Kabylie, yura Mass Kamal Buɛmara, akk Lbacir Amellaḥ, poésie kabyle, i tura Massa Tseɛdit Yasin.